Today FM. Today FM rocks. Today's hit music on Today FM. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E kunei ni vica na veikabani lelevu mai vanua tani ka ra mai veiqaravi ena noda vanua era se bera tiko ga ni sauma na nodra ivakacavacava se rates ki na veimatabose ni koro ni cakacaka. E vakaraitaka o Premila Kumar, na minisita ni veikoro ni cakacaka, ni sega ni dodonu me ciqomi e dua na iulubale ena kena sega ni vakayacori na sausaumi ena kena gauna donu. Ia e kaya o Kumar ni gauna eratou vakayacora kina e dua na vakadidike, eratou qai kunea ni so vei ira na liga ni veiqaravi ena veimatabose ni koro ni cakacaka era sega ni qarava vakavinaka na nodra itavi ena kena soli na notisi ki vei ira na veikabani oqo. E vakadeitaka na ministry ni kila deivaki tiko na ibolebole lako curumi tiko ena gauna oqo, ka na via tadre toka kina ki vei ira na vuqa na daunibisinisi ena nodra vanua mera na sauma na nodra ivakacavacava se rates ena kena gauna donu. Ena gauna e sa na wali kina na COVID-19, e namaki me na tubu sara na ivoli ena noda vanua era vakadewataki ki na matanitu Amerika. Ena kena qaravi tale nikua e dua na veitalanoa kei ira na daunibisinisi, e kaya na mata kei Merika ki Viti, Joseph Sela, ni mai Merika ena gauna oqo e rawa ni vakatakila ni levu era vinakata na ivoli nei Viti, ka kaya ni sa kilai levu tu na yaca ni noda vanua. Kaya o Sela ni so na ivoli ka rawa ni vakau me vaka ni vinakati vakalevu wili kina na kofi, yaqona, cocoa, ginger, niu, turmeric kei na kakana vuata. E sa kakavaki na iqaqi ni dovu mai Ba ena kena rawati na tubu levu duadua kei na kena vakalevutaki na veiqaravi ki na 20 na pasede mai na kena eratou vakayacora ena yabaki sa oti. Era nuidei na dautei dovu ni na rawa ni vakalesui tale na vuavua ni rawa ka ni matabose ni suka. Dina ga ni levu na vosa e rogoci me baleta na nodra veiqaravi ena vica na vula sa oti. E namaki me na vakarautaka tiko na iqaqi ni dovu mai Rarawai e 58,295 na tani na suka, ka namaki me tubu ki na 20 na pasede mai na kena rawati ena yabaki sa sivi. 26 na misini ni musu dovu namaki me na vukei ira na daumusu dovu mai Lautoka, Ba kei Rakiraki. Ki na qito, na isevu ni sotasota ni Skipper Cup ena ika25 ni siga ni vula mai oqo, e dua na sotasota ni qito me da na kakua ni calata na dau vakamuria na qito oqo. Namaki me rau na veiqedravu na timi ni Nadroga kei na timi ni Suva, ka taukena tiko ena gauna oqo na Skipper Cup ena imatai ni wavoki. E vakaraitaka o John O'Connor, na vunilewa ni rakavi unioni ena noda vanua, ni donumaka tiko na matabose e dua na gauna bolebole, ia e talei na veika e lako curumi vakabibi ena kena navuci vakamatau na veisotasota vaka oqo. E kaya ni timi ni Nadroga ka taukena tiko ena gauna oqo na bilo ni Farebrother ena vinakati me na vakadavori Suva ena imatai ni wavoki ni Skipper Cup, ke na via maroroya tale na Farebrother. E kena ibalebale ni qai sega ni biu tale vakaiwasewase na sotasota oqo me vaka eda kila taumada. Nona qai gole yani o Suva me lai qito ena imatai ni wavoki, e sa bolea tale ga na bilo ni Farebrother. E vakadeitaka o O'Connor ni na tekivutaki tiko na sotasota ni Skipper ena ika25 ni siga ni vula mai oqo, ni bera ni qai tekivutaki na sotasota ni Vanua Championship ni oti e rua na macawa. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula FM. Naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.